continue on from where I left off, let's head to Marmo Square. But before that, let me gather some materials over here for a shop for a while, because I need... I managed to figure out where to get my hands on the old stuff here. I might need them red pretty balls. So I'm cool. Hold on, let me head over here to gather some mushrooms for a short while. And apparently this is the only place where I can find these mushrooms for instead. See this guy over here. Yatte yare. Golden heart, screw you. Toriaizu atsumete oku ka. Holy quest. Are there any other... Nope. Let's just head over here. ここでいいの? この雰囲気は落ち着くな。あれ、クラウディアも休憩？うん。送られてきた報告書を読み終わったから。旅先でも仕事か。大変そうだね。離れてる間にまた溜まってきちゃったから、少しずつでも消化しておこうかなって。なんか変なこと言った？ううん、その逆。ライザが私のせいでとか苦労をかけてごめんねって言わないのは頼ることに遠慮しない親友だからだよ。クラウディアは本当に困ってたら言ってくれるし。うん、普通にそう思ってくれるのが嬉しくて。それで今回の報告書はどんな感じだったの？今やってるのはある人たちの身辺調査みたいなものかな。ありゃ、聞いちゃまずい話だった？どうかな。ライザも無関係ではないんだけど。もう少しでちゃんと話せるくらいの量が揃うはずだから、その時に改めて話すよ。ものづくりをする人たちが集まってる町、いいな。こういう町大好きだよ。Hey, I think I'll head over to the Fairy Stone Guild Bookshop first. And as for the Golden Heart, side random quest, I'm just gonna skip it. In the meantime, let's see if I can find the treasure around the area. 何が入ってるかな。何度経験してもワクワクするね。Please give me the nice view. Thank you very much. Much needed nice view. 見つけた。いいもの手に入るかな。
何が入ってるかな。幸運に恵まれたな。Okay, I got the treasure around here. But the sun is too bright though.So, up and then left, up and then left, got it. さあさあ、集めちゃいましょうね。 Excuse me.これも使えるのか?Is it this way? Yes. Oh, having a map is so much more convenient. Hold on.錬金術師殿。あ、アルベルトさん、こんにちは。どうしたんです？今後のことについて尋ねたいのだが、組合長代理はまだしばらく錬金術師殿と旅を続けられるおつもりか？そうですね。フェデリーカはそう思ってるはずですけど。なるほどな。いや、離脱させたいわけではない。ただ旅を続けるにあたり制作を依頼したいんだ。髪留めですか？あ、すごく綺麗な装飾ですけど。どうか何も言わず作っていただきたい。それともう一つ頼みがあってな。なんでしょう。この依頼、くれぐれも代理には気づかれないよう錬金術師殿お一人の手で制作してもらいたいんだ。わかりました。Interesting. Then as per Alberta's requestLet's head back to the Clavia. Head back to the Atelier. Flame hair clip. すげえ鉱山だ。これだけ豊富な採掘資源があるってのは少し羨ましいな。何作ろうかな。I have to make the duet solvent solution first, okay?マテリアル缶開放。How do I actually? 材料は。材料はレベルアップ。何入れようかな。Green, do I have a 5? Yes, I have a 5. 入れる場所は Quality 30 30 Both sides are 30, so...何入れようかな。マテリアル缶開放。レベルアップ。
That's a lot of ones though, I would say. レベルアップ。材料は。 まだまだすごくない。鍵の出番ね。材料は。 Ice tree tree. どこに入れよう。こんな感じかな。よし、行け。できた。 何作ろうかな。 Okay, duet solvent solution created. Now let's make the thing happy. 何入れようかな。 入れる場所は。 何入れようかな。 Let me use some ones if you guys don't mind. 入れる場所、何入れようかな。いい感じじゃない。よし、行け。できた。あら、綺麗な髪飾り。いいでしょう。 私が作ったんだ。自分用に作ったんですか。うん、依頼でね。これから魔石派の本拠地まで届けるよ。I need another 1,800 more points to unlock the grand organ. No, let's just. のんびりできそうですね。魔石細工とガラス細工、どっちもキラキラで綺麗って話じゃダメなのか。Oops, never mind. It's okay. Not to worry. I thought there's gonna be a cutscene when I enter this building, but never mind. これで大丈夫ですか。髪留めができましたよ、アルベルトさん。見てみよう。ちゃんと図面通りだ。完全な形で物を起こすことができているな。そりゃここで厳しくしつけられましたからね。だが表面処理はまだ甘い。 用途に応じた調整が必要だ。なかなかお眼鏡にはかないませんか。いや悪くはない。錬金術師殿と一緒なら代理も腕を鈍らせることはないだろう。それじゃこれは依頼じゃなくて同行者の私への試験だったんですか。それもある。次に立つ時この髪留めを 代理に渡していただきたい。程よい不足が創作意欲をそそるはずだ。ひどい言われようだな。Okay, so the Fairy Stone Guild section has been done. Now let's head to the Glasswood Guild Workshop. No.
手先の器用な職人さんがいたら教えて。ご挨拶して、できれば契約したいんだ。錬金術師殿、少しいいか？ん？はい。一つ、尋ねたいことがある。組合長代理は、まだしばらく錬金術師殿と旅を続けるつもりなのか？当分はそのつもりだと思いますよ。そうか。いや、反対しているわけじゃないんだ。ただ、そういうことなら一つ制作を依頼したくてな。ブローチですか。どうしてこれを交渉の誰かじゃなくて私に？理由はあるが、後で説明させてくれ。とにかく頼むよ。ああ、それと、はい。この件はお嬢には秘密にしてくれ。錬金術師殿お一人の手で制作してほしいんだ。Oh, brilliant! Another request. So, back to the atelier. Again. Red hammer brooch recipe. Learn how to make hammer brooch. Saldonica 地方は学園で習いました。工芸品が有名な地域なんですよ。どれにしようかな。 Okay, even this item also requires a duet solvent solution as well. You know what? Let me drop head over to the spinal forest for sure. Is there a list?少しならいいですけど、無限に採掘はしないでくださいね。Let me grab the fear at my begin. And buff if. Okay, A increase. 鍵に力が。本当は。不思議ですね。デンマパワーリカフリー。ナースクリーン、アユシスキーにセーブ。開けられたな。なので、Let's go grab some solutions over here.Maybe about 10. Yoisha! Ey! Yoisha! Ey! Yoisha! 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 Ey! Yoisha! Yoisha! Okay, I think that's enough.I don't think I'll be needing the arc knife, but we'll see. Tulia!
ここでよろしいんですか？ Okay, back to the giant mule. この地域は魔石で構築されているようだ。なかなか興味深いところだな。集めておこう。ライザなら有効活用してくれるよね。Yep. よっ。さあさあ、集めちゃいましょうね。いいもの手に入るかな。見つけた。これも使えるのか。日が暮れてきたな。だが油断するなよ。この時間が一番危険だ。Any more mushrooms over here? We have a look at this section. どんな素材も無駄にならないからね。見つけた。Nope, not the mushrooms that I wanted. These are not the mushrooms that I wanted, so.And it's already evening. Let me make some medica powder first. 入れる場所はまだすごくなるかも。 Oh, this is the レベルアップ。どれにしようかな。 It's zero though.入れる場所は レベルアップ。入れる場所はすぎかな。いい感じじゃない？よし、行け！うん、完成！どれにしようかな？入れる場所はどこに入れよう？材料は入れる場所は材料は入れる場所はいい感じじゃない。よし、行け。 That's a low quality one. できた。どれにしようかな。 Now let's make the high quality medica powder. Quality, okay, let's go with that one. But under the condition that I have to unlock the Wait, where is the Oops?入れる場所は
何入れようかな。入れる場所は。材料は。入れる材料は。入れる場所は。Maybe I shouldn't have burned them. 材料は。Some of the thorns. That one when my if my inventory was legit full. It's okay.何入れようかな。まだまだすごくなるかも。どれにしようかな。Quality and best. None?Fine. いい感じじゃない?よし、いけ! No best quality. Fine. できた! Fine. なに作ろうかな? Use a massive percentage of total HP. なに入れようかな?何入れようかな。どこに入れよう。Is there any healing?入れる場所は。Unlock the cheese first. 何入れようかな。入れる場所は。入れる場所は。材料は。ヒーリング。入れる場所は何入れようかな。入れる場所は。Oh, crap! I don't have the Yggdor water, but it's gonna be fine. 材料は。Fire? Two?5, 6, 7. 入れる場所は何入れようかな。ファイル、キリン。レベルアップ。あ、ボロクス、ないな。入れる場所は。材料は。I think I'll just increase the quality then. Screw it. 材料は。
マテリアル感解放。いい感じじゃない。よし、行け。Will it be only one? 完成。 Oh crap, it's only one. What should I make? Okay, Hermit Almond done. Duet Solvent Solution. Next, that's the next item. Duet. Where is that duet, stupid duet? Hello?Where is the duet solvent solution? There you are. Level up! 入れる場所、何入れようかな？入れる場所は、材料は考えすぎかな？何入れようかな？Whatever, what is this? Nani, de yokana? Material can kai ho! Nani, de yokana? Nani, de yokana?I have 46 ones. Level up!材料は何入れようかな？入れる場所はどこに入れよう？いい感じじゃない？よし、行け！完成！何作ろうかな。入れる場所は何入れようかな。どこに入れよう。入れる場所はどこに入れよう。こんな感じかな。よし、行け。できた。ヘムブルチダン。よし、完成。ライザ、何を作っていたんだ。ちょっとサベリオさんからの依頼でね。それじゃ。ガラス派の本拠地まで届けに行こうかな。 Yeah, but before that, let me do this first. これで平気だと思うんだけど。 Alright, let's deliver the items. どう？それぞれ品質はかなり変えてあるよ。見た目はすごく似てるけどね。うん、私にはどれも同じに見える。さあクラウディア、当ててみて。じゃあこの順番で。それでいい？答えを言うよ。答えは残念、外れ。一番出来の悪いのは当たってたけど、残りは逆でした。惜しかったね。やっぱり難しい。当たってたのも自信はなかったし、運が良かっただけね。いきなりじゃしょうがないよ。私だって他の人が作った薬だったら自信ないし。それでも
できるようにならなきゃ。もっと目を肥やさないとダメだと思う。クラウディアならできるよ、きっと。それだけの強い思いを持ってるなら、私もできる限り協力するよ。ありがとう、ライザ。私もっと頑張ってみる。いつかクラウディアのお母さんの薬が見つかるといいな。 Okay, that's one character quest out of the equation. But I gotta say, I feel like I definitely need to make more of that ointment. Because apparently that ointment has a better effect compared to the whatchamacallit?何を使おう。 It's a better effect than the dry biscuit for the look of things. Let me head over here and gather more of us. Those mushrooms. Oh. None. Because this is the only place where I can get those mushrooms.なるほど、こちらですね。ガラスや石のぶつかる音がすごいな。それだけ職人が多いってことか。What am I doing?Another favor? Get a scintilla ore? Major clean up of Crystal Cave. Where is it?Unscrambled energy. Where's? Oh, it's right over here. All right, I'll do you a favor then. 面白そうだな。綺麗。原石の状態でこれだけ綺麗だと加工するのがかなり大変そうですね。どんな素材も無駄にならないからね。And while I'm at it, right, let me go gather them. The buff synthesis adventure. Okay. Looks the same though. I will say. マジで不思議だよな、この鍵って。いいもの手に入るかな。 And the knights have ran away. とりあえず集めておくか。さあさあ集めちゃいましょうね。Enemy spotted. Where are you running? Where are you running? I think these enemies are resist to. Oh no, they're physical. They're vulnerable to physical attacks.ただの扇と思わないでくださいね。私の力使ってください。あの、今なら鍵を作れるんじゃないか。左手を決めます。炎の剣見せてあげる。それでまだいける。いかがでしたか。Next. As expected, there's always a next. いいパーティー。その調子でやれやれ。まだまだ早い。
込む。覚悟しなさい。これで炎を消せるよ。続けばいける。やりはなる。炎に利用すれば。一体どうしたよ。見事じゃ。クライミング。お願いします。まだいける。いかがでしょうか。Alright, Reza, you're up. Wave 3. Oh, this might be the final wave. Well, that was fast.That was ridiculously fast. まだまだ戦えるぜ。てやー！ライザなら有効活用してくれるよね。俺も使えるのか？Okay. There are three treasures around here. Let me go grab them if you guys don't freaking know. お前らしい。すげえ。これなら誰でも簡単に水晶の。Another uncommon. Synthesis effect and effect.どうですか？問題なさそうですか？集めておこう。それ。Where's that fishing spot? 大物釣れるかな？大物釣れるかな？大物釣れるかな。 This is the maximum I can zoom in, by the way. Now then, let's grab the treasure. Whoop, wrong way. My apologies. Right, wrong here. 夜明けだ。私は平気だが、みんなは眠くないか？ One. Where's the other tree? よっ。石は様々な用途に使えます。集めておきましょう。That's what's right over here. お疲れ様です。There's a better view. Where's this mushroom? Nope, not the mushroom that I wanted. So, not coming at me. Toria! 無理なものは無理だ。Oh, more tunnel? Okay.使い道があるといいな。ティアー。オッケー。
Okay. What's this? Oh, right. 石はかさばるし、重たいんだよな。こういうのは俺に任せてくれ。If I see dots, I'll just grab. どうだ I'll keep an eye on the dots then. Oop, dead end. No dots, don't grab. Are you freaking serious? One more treasure on top. Sardonica no machinami, sticky dayone. Arigato gozaimas. What should I conscious of the cotodemon hides, ne? Zibunga sum machina homerata ureshi. Ecoton and Janaikana.Okay, how do I hit? Wait. There you go. 何が入ってるかな？何が手に入ったんだ？Kind of unfortunate I can't go to that one last loop. One last, treasure.開けられたな。せーの。なので、クエス。うん。ここでいいのか。魔石細工とガラス細工。どっちもキラキラで綺麗って話じゃダメなのか？Let's see which mission he's gonna get resolved first. Oh, the side one.Oh, 400 SP. Nice.これで大丈夫ですか？ブローチができましたよ、サベリオさん。おう、見せてくれ。よしよし、図面の意図を読み取ることができていて何よりだ。そりゃあここでこってり絞られましたからね。だが発光の活用はまだまだかな。色味も外使いを考えればもう少し明るくすべきだ。あらら、まだ合格点はもらえませんか。いや、おおむねよしってとこだ。錬金術師殿と一緒なら代理も感性が錆びることはないだろう。なんだ、依頼じゃなくて同行者の私への試験だったんだ。それだけでもない。次に立つ時ブローチを代理に渡してくれ。完成品よりよほど刺激を受けるだろう。なんだか嬉しくない言い方だな。サベリオさんもアルベルタさんもきっと心配してるんだろうな。気持ちはわかるし。まあ納得してあげるか。
一仕事終えたし、ちょっと今日は休もうかな。Well then, if that's the case, right? Oh, maybe there's a quest right over here.素材？滝がいくつもあるな。こういう場所、気持ちよくて好きだぜ。これも使えるのか？I mean, there's a random quest around here, but... where? Mamono ga iru ga, dou suru? Awate nakereba daijoubu da yo!I wanted to use the axe, but I brought out a net instead. Grim Ogain still doesn't eat right, but no mistake.今なら鍵を作れるじゃないですか。写真が開いてる。決めます。剣に炎を。Never mind. Let's just whoop some ass first. フェデリーカ使います。一緒に行くよ。決めた。よろしくお願いします。これです。ライザさん。ミラさん、手に入れます。これで今なら試してみます。どうした？はあ。フェデリー。はい。組み切る。私の全力だよ。殲滅するまで気を抜くなよ。見えてあげる。かっこいい。鍵の力試してやろう。Let's try this one. すごい力だな。発散させてやろう。そろそろ鍵を作れそうだが。見えて試してやろう。いける。これでどうだ。なるほど。すみません。Let's play no more damage. I will see this.一緒に戦います。クラウディアさん、この一回でデリカさん、キリスギはいい。 AP ゲンバイセル届いて決める。続けます。一気にそこなら通る。決めるぞ。行きます。当然のことだ。ナイス。 That's 200 SP. Okay.さあさあ、集めちゃいましょうね。Are you gonna come with me or are you gonna run away? Good. Ay, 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 they don't have the keys that I want. そこ。See if I can find a way to head back up from here. The answer is no. Ah, dead end. Nope. サルドニカの街並み、素敵だよね。ありがとうございます。って私が感謝することでもないですね。自分が住む町が褒められたら嬉しい。いいことなんじゃないかな。とりあえず集めておくか。 I'm gonna need the high ground. Wait, there's no way to hit up. Excuse me?何か貴重なものが見つかりそう。見つけた。少し見て回りたいな。とりゃいいもの手に入るかな。とりゃ集めておこう。 A です 50SP。 ライ
ザなら有効活用してくれるよね。Okay, seriously, how do I head to the other end? 何を使おう。You know what? Screw it.近くじゃないです。色がついてる水。この水はあんまり飲まない方が良さそうだな。石はかさまるし、重たいんだよな。こういうのは俺に任せてくれ。Wrong way? What in the...Be gone, you black ponies!Okay, main mods at those, no biggies. Lujada crystals? I might need them swords though.Whoa, that's another 400 SP? Holy crap. Does that mean... Oh yeah. Oh yeah. Run organ recipe. Unlock! So... The next item that I'm gonna unlock is the Kruger Cloak. Kind of wish what... I'm kind of curious, what does the Kruger Cloak does though? Alright, let me just focus on the Kruger Cloak first.Wait. I got a better idea. I think I'll focus on power review. Yeah. Wait. There's a normal quest that I haven't done yet? What? Where?Oh, back at the atelier. Okay.素材集めに行くの？こんなに大きな鉱山があるなら、鉱石取り放題よね。何か話したそうにしているな。I was about to say, I'm about to grab more mushrooms, bro, but... Oh, reinforcer too?
で平気だと思うんだけど。力になれたか？ライザなら有効活用してくれるよね。あ、発見。Let's see what are the materials required to make a grand organ. お帰りなさい。さてさて、何を持って帰ってきたかな？さてと、何をしよう。いっぱい食べてね。お、冒険楽しんでくるのよ。いい変身。あ、帰ってきてる。お土産も持ってきてくれてるみたい。さっ、さてと、何をしよう。Next thing that needs to be done is, let's see how does the grand organ work. 何作ろうかな。 Grand organ. And there's a Hana ring. Whoa, rainbow gemstone, septrine, elixir, and neutralizer. Okay. 入れる場所は何入れようかな。 Oh, crap.考えすぎかな。 Where do I get septrines? And I'm pretty sure I have a lot of. 何入れようかな。 Okay, I do have quite a number of rainbow gemstones. 考えすぎかな。And elixirs, okay.Green. Okay. Neutralizers has to be green. 何作ろうかな。入れる場所は。マテリアル感解放。アイスチュイ。イン。入れる場所は。材料は Oh, okay. 考えすぎかな。何入れようかな。すぎかな。ナンバー。材料はどこに入れよう。
何入れようかな。どこに入れよう。材料は、Wait, there's no reason for me to use the wait. Let me unlock more traits first. 何入れようかな? Wind.次の出番ね。考えすぎかな。鍵の出番ね。Let me use this key. 鍵の力、期待してるよ。入れる場所は。材料は Lightning? Fine, two of these then. 入れる場所は何入れようかな。 Ice. マテリアル感解放。 Quality, quality, best quality. いい感じじゃない。よし、行け。うん、完成。どれにしようかな。はい。Which one requires the shrieking?Hold on. There was one item that requires the This is Ryza. They go to Taeyeon. Genesis Staff. Hmm.I believe this is for Ampel, right? Then another glowing coral. What the heck does us get this? Doesn't matter. And I believe this is for Federica. Okay, Millennial Tree. I can get those ingots and jewels.
Amper and Frederica. I definitely need to make Fred Run again, but I need to make the Let me just 珍しい痕跡があるっていうなら武器の素材にもなったりしないか。どうでしょう。あまり武器職人は多くないので、私の方で作れそうなら作ってあげよう。とりあえず一休みだね。いつまで休もうかな。Okay. As per the main quest instruction, take a break, take a rest. さあ、出発だ。よし、今日も頑張ろう。なるほど、こちらですね。クラウディア、ライザ、ちょうどよかった。は？少し前に言ってた書類が全部届いたんだ。そういえば身辺調査とか言ってたけど、結局あれは何だったの？そんなに怖がらなくても大した話じゃないよ。調査対象は大きな町にいる錬金術師さんたちなんだ。え、他の錬金術師を調べてたってこと？どうしてそんなことを？ライザには言ったよね。いつか錬金術師のものの構造を把握できる力に頼らせてほしいって。お母さんのためだったよね。それは一番大事なことだけど、それだけじゃない。錬金術の力でより大きなことがしたいんだ。大きなこと？うん、ライザに薬をもらう時みたいな安心感を誰もが得られるようにしたい。その仕組みを作りたいんだ。つまり錬金術師による薬の鑑定を日常的に使えるようにしたいってこと？それはまた壮大な夢だな。でも頼めるほどあちこちに錬金術師っているの？それなんだけど、そう名乗ってる人自体が稀で、本当に錬金術を使える人はさらに少ないみたいなの。錬金術師を名乗ってるだけの偽物もいるってこと？けしからん話だな。本当に錬金術が使えても薬を何種類か作るのが精一杯の人ばかりで、判別の力があるかは怪しいんだって。それでライザやアンペルさんがどれだけすごい錬金術師だったのかを改めて思い知ったところ。ありがとう。でもその野心的な計画を諦める気はないんだよね。もちろんまだ始めたばかりだし、じっくり粘り強く進めていくつもり。今のことが片付いたら私も協力させてもらいますよ。もちろん。こんな風にライザと一緒にやりたいことはいくらでも湧いて出てくる。だから、ん？神代の人たちみたいにとんでもないものを作ってどこかに消えたりしないでね、ライザ。大丈夫。私がそんなややこしいこと考えると思う？考えなくてもいきなりパパッとやっちゃうから心配なんだよ。そこも大丈夫。いざとなったら止めてくれる親友もいるからね。うん。ガラスや石のぶつかる音がすごいな。それだけ職人が多いってことか。クラウディアと話してる時が一番自然体でいられるかもしれないな。そうなの？
住んでばっかりもいられないや。フェデリーカの用も済んだかな。一度アトリエに戻ろう。And now we're being requested to head back to the atelier. Okay. Hold on. There's a. Let me do this once. Oi! Side quest. さあさあ、集めちゃいましょうね。忘れ物はありませんか？採取道具ちゃんと持ったっけ？見つけた。ありがとね。Now what?Making the market main attraction?レノコ？Where do I get those? レノコ、レノコ。Okay, so small port city, old mining site ruin and lake source. So it's between these two areas. Okay.Right, let me go gather these items. And いつも街の中ばかりなので、こうして街道を歩いていると少し新鮮です。これも使う。鍵を準備しておいてよかったですね。I don't think I have the key to unlock that door, unfortunately. たちの力が必要なんじゃないか。手伝ってやろうぜ。ラッフィーシップ。Reward 200 SP. I have to do it. Anything that has, that gives, skill point reward, I have to do it.Where's the? ここがいいな。いい時間になってきたね。すげえ鉱山だ。これだけ豊富な採掘資源があるってのは少し羨ましいな。
What? Okay, that was random. Oh, okay. Two hours. Yeah, definitely doable, definitely doable. Bring it. Let's head back over here. Oh, 素材の際。目的達成だ。戻るとするか。手伝って。Now let's go grab that 200 skill points.In the meantime, let me check. Where did you get that one knife? またよろしく。港から続く道を歩いてると初めてオートに行った時の気持ちを思い出すな。これも使えるのか。Heck, am I gonna get this Klenoku, man? I seriously have no idea where to get my hands on this Klenoku.
とりゃー。 OK。 とりあえず集めておくか。 One more. Where's that? One more.いいもの手に入るかな。鍵を準備しておいてよかったですね。I seriously have no idea where to get my hands on those items. 歩いていて気持ちのいい道ですね。お散歩なんかにちょうど良さそうです。毒のある植物は避けて、おい、慎重にな。Guess I'll keep blooming。ライザなら有効活用してくれるよね。Okay, there's more around here。さあさあ、集めちゃいましょうね。どんな素材も無駄にならないからね。There you go. There's more of them right over here. 歯が鋭いものもあります。指を切らないように気をつけましょう。あ、発見。I'll just grab as many as possible until my basket is full.いいものが手に入ったのか。何か話したそうにしているな。おう、夕方だ。今日中にやっておきたいこと他にもあったかな。These are all low quality in me, so screw. 平気だと思うんだけど。用意できたな。Nope. And it's already evening. ユニ、あ、発見。Don't... I already went over here. These are not the ones I wanted. Let me check the...I need four more. Gosh dang it.I need four more. よっ。この辺、いいものがありそう。ちょっと見ていかない？あ、発見。これでいいだろう。
I should be fine. Plus these enemies won't attack me. These enemies around here won't attack me anymore. Plus my level is pretty high enough. As a matter of fact, I feel like this game is it's much more... It's much more better in the second half of the entire game, I would say this. Because once your level is high enough, these enemies they will run away instead of coming instead of approaching you. この地方にも独自の歴史があるんだね。時間があれば深掘りしてみたいものだな。また悪い癖が出ているな、二人とも。え？戦う準備はできています。それ！油断は禁物ですよ、皆さん。クラウディア、一緒にやっつけよう。はい、追加を上げる。逃がさないんだから。お願いパピー。あの道なら鍵を作れるんじゃないですか。もちろんよ。ハチミトリティアさん、いたまんだよ。そこよ。決めますよ。道なら。いける。私の戦略だよ。ねえ、そこ。いかがでしたか。これアイラニン。隙だらけです。一気に畳みかけましょう。さすがね、パピー。行くよ、パピー。見えた。ただの扇と思わないでくださいね。私の力使ってください。あ、今なら鍵が切れるかも。いいぞ。止めます。この手を上げる。よし、今ならいけそう。一発出すよ。成長したな、ライザ。この位置なら。これで終わり。この仕留めます。よいしょ。ライザさん、お願いしてもよろしいですか。私たちの勝ちだね。Whoa, 10 red meatballs. Neat. It's getting pretty late, so let's just head back to the atelier.夜は思わぬ危険とぞ。お待たせしました、皆さん。ただいま両派に技術のすべてを伝え、必要な引き継ぎも済ませてきました。お疲れ様。あとは正規の彫像の完成を待つだけだね。やっぱり旅立ちは寂しい。そうね、少しだけ。大丈夫、私たちがいるもの。いかにも、これだけの頭数と顔ぶれの多彩さじゃ、共に歩けば退屈も寂しさも感じることはあるまい。皆さん、ありがとうございます。さあ、湿っぽいものは置いて次の場所に向かいましょう。その前にサベリオさんとアルベルタさんから贈り物。魔石装飾の象徴のハンマーをガラス細工で、ガラス細工の象徴の炎を魔石装飾で。へえ、これも一種の融和の工芸品なのかな。だとしてもえらく遠回しなやり方だな。きっと交渉さんにとってはこれが一番伝わりやすいやり方なんだよ。二人とも組合長代理の修行の旅としか思ってなかったみたい。腕とか感性が鈍ることだけを心配してたし。そうですか。あ、これライザさんの作品ですね。発酵の具合や表面処理に甘いところが。バレたか。
どうせ私は交渉としてはまだまだ未熟ですよ。あれ、言いに行く？いいえ、これは旅先でも交渉の心を忘れないよう二人に託されたものなのですから。では行くか。ああ、旅立ちだ。カーク軍刀のアトリエまで戻ろう。こんなに大きな鉱山があるなら鉱石取り放題よね。 Okay, so Clearia section done for the main quest. But okay. お帰りなさい。さてさて、何を持って帰ってきたかな。さてと、何をしよう。さあ、召し上がれ。冒険、楽しんでくるのよ。お帰りなさい。さてさて、何を持って帰ってきたかな。Interesting.さてと、何をしよう。いっぱい食べてね。冒険、楽しんでくるのよ。Let me make something in the meantime. どちらへ向かいますか。Okay. Only there's a character quest right here, so let's just do this one. ここでいいの？空間島に来ると、ただいまって言いたくなっちゃうんだ。Well, that was random. ちょうど体を動かしたいと思っておったところじゃ。What the hell?あれは何でしょうか。僕ももう少し大きくなったら王都の学園に行きたいな。そうかい、行きたいかい。でもごめんよ、行かせてあげたいのは山々だけど、うちにはお金がないから行かせてあげられないんだよ。学園に行くのはとってもお金がかかるらしいのさ。ブルネンさんくらいの大金持ちでも王都にやるのは大変だって言うからね。貴族でもない限りお前の夢は叶えてやれないよ。そんな、僕もっと勉強したいのに。学び屋じゃ教えてくれないことも知りたいんだ。だったらタオみたいに優秀な成績を取ってごらん。そうすりゃただで行かせてもらえるって話だからね。分かったよ。じゃあ僕もっとできるようになる。見てて、頑張るから。私はお父様に言われて学園に行ってますが、本当は簡単には行けるところではないんですね。そうかもね。私も王都に行ってみんなと話したりしてるけど、生徒じゃないし。これまでに村から王都の学園に行ったことがあるのって結局タオとボースだけなんじゃないのかな。え、そうなんですか。他には誰も。そもそも空間島の外に出たことがある人自体ほとんどいなかったわけだしね。学園に行かなくても特に困ることもないし、多分道楽くらいに思ってるんじゃないかな。
まあ私は学び屋で先生みたいなこともしたから、うんと勉強できる大事なところだと思ってるけどさ。学園に行くのは当たり前のことではなかった。私はとても恵まれていたんですね。あれから少し考えてみました。これからどうしたいのかと。うん、私は家を潰したくはないので、レントさんのように外に飛び出していくというのは難しいです。でも恵まれているからそのまま家を継ぐという考え方もしたくない。言いなりにはなりたくないんです。じゃあそういう時どうしたらいいのか考えて、そこでそういう知識を得るために学園があると気づいたんです。なので私はもっと勉強をしてみようと思います。すぐには答えは出せないかもしれないけれど、いつか自分で答えが出せるようになるつもりです。なるほどね、いいんじゃない。あと少なくともお父様が言う婿養子の話のようなものはすっぱり断ろうと思います。誰と一緒になるかだって自分の人生なので、親の言いなりにはなりたくないですからね。まあ少なくともそれに関してはそうだよね。パティが今後どうしてくのかちょっと気にはなってたけど、考えが見えてきたみたいでよかったな。How about no? How about no? My alchemy fiber is has a better quality anyway, so screw you. Wait. どこに行きますか？Wait, there's a normal quest round here? Oh, here. ここがいいな。お前らといるといろんなことがあるからな。発見？島が現れたくらいじゃもう驚かん。 Let's hunt down this. 魔物が集まってるみたいだな。油断は禁物ですよ、皆さん。お前の夢期待しているときに、これでパティ切らさんで教えました。あ、始めますよ。抜けいける、パティ。炎を、まさかの上を見ました。バトリティアさん、使いますよ。お前の戦士、決めた。これです。今使うべきものは、お願い。私に力を。鍵の力をまといし剣見せてあげるわ。こっちの倒しました。届いて。あ、これだ。 The enemy literally got one shotted. What the hell? ここなら見えた。捨てれないでしょ。一刀両断。もう一度いかがでしょう。一刀使いが詰まってきた。こっちの倒しました。やったな、バトリティア。剣の炎にこっちの倒しました。これでいけない。バトリティアさん、さすがだね。剣に炎を見えた。剣の炎を消えなさい。オッケー。フェデリカさん、準備はいい？キル、まだ一緒に戦いだらけ。バトリティアさん、終わりです。パティ、任せてもいい？バトリティアさん、炎を消えなさい。すげえな、これも経験の差か。いっけー。
今なら鍵が作れるかも。The one that I'm hunting. That's not the Mega Wyvern I'm looking for. Should be, yeah, should be the big icon right over here. Minna, take it, yo. Mira-san, customer, I'm in this. So, yeah, I'm ready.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  Woo! Hi, my job. Hi, もちろん君のパーティー任せて、パトリティアさん。はあ、剣の炎を消えなさい。行きます。装甲を貫く。いいよ、この位置ならついて、キル見てこい。正確にそれ切り裂きます。ライズさん、お願いします。今なら鍵が作れるかも。次の攻撃につなげます。私の力使ってください。それエリオン、はい、行きましょう。頼む、私の力のくらいだよ。付き合え、まだまだまだ。もう一度、よし、今の行けそう。わかりました、みんなライザさん、お見事で一発。それまだまだ、行きなら取れないんだから、逃がさない。そこへ、どれにしようかな。いっけー。ほんと、ライザさん、頼るよ。これに決めた。さあ、行くわよ。はぁ、見えます。それいけるぞ。はぁ、見える。はぁ、それライザー、私に任せて。すごい一撃。連続よ。私たちの勝ちだね。次はドイツが相手をしてくれるんじゃ。どこに行きますか。少しのんびりできそうですね。滞りなく済んだな。あとは報告だけじゃ。4 points G。 今度はフォーレの里だ。やっぱりライザ姉はすごい。空間を超える力か。世界の壁を超える門ほどじゃなくても、やっぱりとんでもない技術だね。物の行き来をこんな簡単にしてしまうだけでもすごいのに、これ以上求めないといけないなんて。世界の壁を超えるにはより強力な力が必要なのか、それとも考え方が根本から違うのか。部外者の私には気が遠くなるような施策ですね。私は旅の仲間として役に立てているのでしょうか。役に立つことも大事だけど、そうやって気遣ってくれる人が近くにいることも大きな助けになるんだよ。そうだと嬉しいですね。ここの龍脈は龍が世界を超える時に使うほど強いから、風跡や天意との関係を調べるにはうってつけかな。ライザ、調査は門につながりそうか。今の段階だと何とも。案外あっさり気づいたり、意識してないところで手がかりを見つけたりするかもね。
場所どころか世界まで門で自由に移動できたら旅の感覚も変わってしまいそう。この転移みたいに。うん、どこへでも行けて何でも運べる。使い方で感覚もか。ふむ、何やらつかんだか。完全にってわけじゃないけど、何か別の見方があるんじゃないかって気はする。でももう少し時間がかかりそうだな。そうだディアン、ゲンジャさんやデアドラさんに会ってきなよ。ああ、みんなどうしてるかな。竜に関するものは結構あるみたいだけど、前に一人で来た時はそれすら見なかったな。 Right, so let's not waste any more time and let's head back to the chief's manor. あそこに立ってるやつは何をしてるんだ。 Wow, the moment I leave the atelier, there's already two side. There's already two random quests that might require my attention. 私たちで受けよう。Okay, wait for your messenger. No! I'm not gonna fade. No. I'm not gonna fade. Screw you. As for the great tree messenger, I don't mind doing that. The trait one, screw that.Let's see what's over here. さあさあ、集めちゃいましょうね。Dude, the land beast movement speed is ridiculously slow. とりあえず集めておくか。What on earth? Very slow. 何が入ってるかな。やりましたね。Okay, blessings of delusion. This is definitely something new.ライザなら有効活用してくれるよね。またよろしく。いいもの手に入るかな。敵の気配、みんな構えよ。Enemy spotted. Another greeting messenger.Activating our battle. 禁物ですよ、皆さん。我々で決着そう。この位置。お願いします。一緒に戦います。これに課題を出せる。私の戦略だよ。任せていい？任せて。かなり強い。いける。走行音が鳴る。みんな気をつけて。つなげます。お名前。力を最大限に。次の攻撃につなげます。私の力、使ってください。あの、今なら鍵を作れるんじゃないですか。今待って、トライさん中心が開ける。決めます。炎の決心見せてあげる。もう一度、はい、今ならトライさん一気に畳みかけましょう。 NEXT パーティー、お前すごいな。使います。決めた、これです。使います。鍵を共に切り開きましょう。鍵の力をまとい試験、見せてあげるわ。ここなら、はい、今なら出れないでしょ。出れるわ。ここなら、こんなこともできるんじゃ。ここなら、今なら攻撃が通るかも。Thank you.
Let's make a key out of that monster, if you guys don't mind. Yggdrasil. Buff. Oh. I might... Okay, I'll keep this one then. Got him. This should be the last phase. 3 GG damage. Nice. Three characters have leveled up. Skoshi tsuyoku nareta ki ga shimasu. There we go. Minasan no chikara ni nareru yo, shoujin wo tsuzukemasu. And Lila. Watashi ga shouko da. Umaku yareta ki ga shimasu. Alright, let's keep moving. どんな素材も無駄にならないからね。エリガンエティケット。What? Alright, ponies. You either fight or you either run. Good choice. Run along now. それ。これも使えるのか? I might need the ember oil.Alright, you peasants, run along now. Akerareta na. Up. Hatsumete oko. Hakken.Oops, wrong direction. Nah, I don't think I'll be needing mushrooms. Activating combat mode.
Oh boy, someone see. He's in the paralyzed state. Okay, one to go. Oh, never mind.Next. I'm not here for you. I'm here for the big ones. I'm here for the Great Tree Messenger.Mistake. Okay, never mind.Oh dear, Federica's in paralyzed state. Phase 2. Let's go.Adventure.Didn't finish it with the, what do you call it? Fatal Drive, but am I? この調子で行こう。手伝って。よし、報告に行くか。Alright. Random quest done.Now let's go grab that 400 points. Where is Ronnie's? Look at how fast this spirit beast is sprinting.
Run along now. Oh, red puny puny ball. Nice.またよろしく。お昼の時間です。今日は何を作りましょうか。スキュートリー。 OK, definitely a long way to go. I just realized. No. Don't allow anything yet. Don't allow anything yetWow, that's like what? Three character quests over here? ライザネーたちに折り入って頼みがある。どうしたのディアン、そんなかしこまって。俺この前とうとう見たんだ、ネメドの森の奥の方で竜の姿を。竜だと？おい、それ本当かよ。本当だとしたら穏やかじゃねえぞ。ねえ、本当に竜だったの？わからない。俺は本物はこれだっていうのを見たことがないから。ならなぜ竜の姿を見たと言い切れる？里にある竜の衣装に似ていた。なるほどな。それに竜の風跡っていうのは竜が通る場所なんだろ。それなら言い伝えもただの話じゃなくて本物の竜がいてもおかしくないと思うんだ。まあ確かに。それで竜がいるとしてディアンはどうしたいわけ？里では竜が信仰の対象になっているけど、里に害を与えるようなやつなら倒したいというのは建前で、本当は俺が個人的に倒してみたい。腕試しだ。正直だな。それで頼みっていうのはライザ姉たちに竜を探すのを手伝ってもらいたいんだ。竜だってずっと同じ場所にいるわけじゃないだろ。でもきっと里の近くにいると思うんだ。放っておけないだろ。なるほどね。分かった。竜の隠れられそうな場所探してみよう。デアドラ、久しぶりに家に戻ってみたらまた部屋に服が山のように積んであったぞ。とりあえず全部しまったけど、洗うなら洗う、しまうならしまう、捨てるなら捨ててくれよ。まったく、いい加減どうにかならないのか。なんだ、わざわざ整理してくれたのか。気が利くな、ディアンは。一体何の騒ぎ？ライザ姉たちか。デアドラがだらしなくてダメだって話だ。特に身だしなみがなってない。でもピシッとしてるじゃん。特におかしなところはないと思うがな。俺も身だしなみは偉そうに人のこと言えないけど、デアドラは家だと今の姿とは全然違ってダメなんだ。そもそも服を着てないことすらある。服を着てない？それってもし実の兄弟だとしてもどうなのって気がするけど。それは大丈夫なんでしょうか？あまり余計なことは言うなってよ。トシハも床の頃からずっと家族同然でやってきたのだ。別に服を着ていようが着ていまいが、そんな細かいことは気にするまでもない。
ジか。ねえ、そういうものなの？知らないですが、私は違うと思いますよ。っていうか、ディアンとディアドラさんって一緒に暮らしてたんだね。育ての親みたいなものと聞いてはいたが、なるほどな。そりゃデアドラもリアンを気にかけるわけだ。でも服を着ないっていうのはどうなのかな。兄弟がいない私たちだから変に思うだけ。リアンもデアドラさんもあまりそういうのが普通だと思わない方がいいんじゃないかな。そうか、気をつけよう。しかし竜のように大きな魔物がいれば目撃情報もかなり多いと思うんですが。それがないということはどこかに潜んでいるということだな。どうしたのパティ、ぼんやりしちゃって。それってしおり？そうです、ここの里の店で売っていたので皮を舐めして作ったんだそうです。へえ、なんかおしゃれじゃん。私も自分用に買っちゃおうかな。あ、店の方の話だと一点物の商品だからこれが最後でもう売ってないらしいですよ。え、そうなの？なんでも舐めし側の切れ端があったので試しに作ってみたんだそうです。けどこの里では本を読むような人は全然いないそうで、売れるとは思えないのでこれっきりなんだとか。そうなんだ、残念。タオなんか好きそうだと思ったんだけどな。やっぱりそう思いますか？え？うん、よかった。あ、そっか、あれタオへのプレゼントなのか。ディアン、竜が隠れられそうな場所に心当たりはありますか？そうだな、山の上にすっごい古い神殿の跡があるけど。見つけた。あそこなら。発見。山の上の神殿跡だね。よし、行ってみよう。賢者様もデアドラもいつまで待たせるんだ。ちっとも成長していないと思われないようもう少し落ち着いて待っていたらどうですか？まあまあ、ディアンも久しぶりの里帰りで気持ちが高ぶってるんだし許してあげなよ。そうだ、喜んで何が悪。あ、賢者様、デアドラ帰ったぞ。里の外の話が山ほど。どうしたんだ賢者様。デアドラ、何かあったのか？いや、双剣であられる。器具の省力化と光の種の安定化処置がうまくいっていないのか？密かな処置は進行中だ。遠からず終わるだろう。器具と種の改良で我らは大きな猶予を得た。じゃあどうして？なんということもない話だ。私は、我々は今その得られた猶予を前に立ち尽くしている。汲汲とその日を暮らすだけで触れるもの得るものすべてを過去に頼っていた我々には行く道が見えない。これから何をすべきかという未来を描けずにいるのだ。なんだって？そんなに結論を急がなくても、まだ考えてる途中というだけだし。であろうか。我々はここに長く居すぎた。他のやり方が誰にもわからぬのだ。いつまでも偉そうに座ってるから少年もなえるんだ。弱音吐きながら干からびていくくらいなら
とにかく必死にあがいてみろよ。ここにいるみんなはそうしてる。俺の里だけ情けないとこ見せるな。あの子はおそらくこの里のため見聞に励んでいました。肝心のあなたがその心を受け止めないでどうするのです。必死にあがく心を受け止めるか。ライザ殿、ディアンとあの娘子の言うことをどう考えられる？機嫌を直した二人に詳しく聞けばいいと思うよ。旅の楽しさや辛さ、どう進んだのか思い出を交えながら。あの子なら歩いて行けるのか。ディアンにはこの里のあるがままを伝えるべきかもしれないな。デアドラ、ライザ殿に墓所について伝えてくれないか。墓所？しかし賢者様。ライザ殿、来訪早々で悪いがどうかお願いする。あの子をとある場所まで導いていただけまいか。とある場所？どこまでも無様だが確かめさせてほしい。我々に未だ力が残されているのかを。あの子で。そこにあるものはライザ殿の自由にしてもらって構わない。あるいは恩義であれば。はあ。おい、ディアンが走って行っちまったぞ。池の方に向かったみたいだな。若さが溢れとるの。追いかけよう。Oh, okay. Fine. Oops.言えない。わからないって。なんだよ、それは。全くです。根ざした伝統があるにせよ、守るも変えるも心一つのはずなのに。おいおい、フェデリーカまで一緒に怒ってんのか。怒って当然ですよ。どうすればいいかわからないなんて、私には怠惰の言い訳にしか思えません。ワコードらしい意見ではあるがの、席を追う者の背には相応の重さがのしかかる。時には瞬瞬もあろうて。その御人の言われる通りだ。あ、デアドラさん。賢者様はディアンが旅立って以降、密かに器具や種を良き形に改めつつ、里の者に話を聞き続けていたのだ。なんだって？そこで地道にこの里に何ができるかを探られていた。だが誰もが今が色あせていくことに慣れていた。光の種がいつか尽きることも知らず、惰性で日々を過ごしていた。生きている今が分厚い過去にとらわれて身動きができなくなる。よくわかる話だな。賢者様は迷われている。下手に不安を煽ることはせず、平穏に暮らすことが里にとって一番なのではと。そんなわけがないかもしれん。だから迷われていると言ったのだ。ディアン、黒刀の湿地に行く勇気はあるか。そこに賢者様がお前に見せたいものがある。急に。なんだ、あそこは強い獣がうろついてて種拾いの戦士でも近づいちゃいけない。わかった、行く。そこに導けと。賢者さんも結構人使い荒いよね。それだけ信頼されてるんだよ。なんたってリアン君を預けられてるんだから。
この地での見聞を広めるのは損にはなるまい。調査のつもりで出かけるとしよう。湿地か。大人数なりの行進を教えねば危険だな。みんな、俺、その、いいのか？行きましょう、ディアン。おう！なんだか見られてる？はい。墓所か。一体何が待っておるやら。源者も覚悟を決めた様子だったな。その真意を見せてもらうとしよう。北東の湿地と言っておったな。早速向かうとするか。おお、降りない。これで平気だと思うんだけど。これでよし。Yeah, I'll grab that. Thank you very much. Right. This will be a very good stopping point before heading over to the northeastern wetlands to continue on in the main quest. So, I'm gonna call it at that. I think the plan for now is to focus on the main story. So the quest over here at the map, Forty Region.I believe there's like what? There's the wetlands is right over here. I believe there's like one, two. Yeah, I haven't explored this area yet, as a matter of fact. One, two, three. There's like what? One, two, three.character quests. Yeah, so far there are three character quests. I think the idea is I'll be doing the character quests first. I'll do the one over here. Then the next one is right over here at this area. Then I'll explore this area at the end.Before heading over to the proceeding to the main quest. So I believe that's the plan for now. So yeah, the next part will be I will be doing the character quest first before proceeding to the main quest, and it most likely I'll be focusing on 48 region. So that's pretty much the idea for now.